dan teman-teman, hari ini aku akan menjelaskan pengamatan topik pesawat kertas. 1. Mengapa pesawat kertas bisa terbang? 2. Apa yang menyebabkan pesawat kertas bisa terbang? 3. Bagaimana agar pesawat kertas bisa terbang? Menurut dugaan sementara aku, pesawat kertas bisa terbang karena adanya angin. Aku akan menerbangkan pesawat aku di dalam rumah aku nih teman-teman. Teman-teman, terbang pesawatnya nggak bagus, apa karena di dalam ruangan ya? Kita coba di luar yuk. Jangan nih, aku mau terbang pesawat kertasnya. Ya, di dalam rumah dan di luar rumah. Segini dulu dari pengamatan aku. Dadah.